Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Berita Nukas Iban 18 September 2021. Batang berita. Kepala Menteri madah projek ngemanahka entali ai enggau paip ke beungkus 15 juta ringgit deka mutarka penanggul ai ba Kabong. Ke iya entali ai nya mega deka disambung ke Ulu Roban sereta deka meri pemaik ngagai lima buah rumah panjai. Kita manik taraf saluran air. Sekarang ini kampung sudah mempunyai apa nama ni saluran air yang kata orang sudah meningkat, tidak ada masalah lagi. Dan saluran paip ini akan kita sambung hingga ke Ulu Roban yang akan meliputi rumah panjang di Ulu Roban. Ini makan belanja 15 juta. Dan saya telah memberikan peruntukan untuk sebab meneruskan usaha sekarang ini, iaitu membekalkan air ke kampung terus kepada Ulu Roban. Kenu ko Kepala Menteri mega pengawa ngaga upis baru Kabong deka ngemuntang ke mensia mayuh ngatur pengawa serius enggau status Kabong ke deka nyadi pelilih menua. Perkara pertama, kita akan membangunkan pejabat daerah yang baru. Yang ini akan menelan belanja kira-kira 7 juta dan akan dilengkapkan dengan perkara-perkara yang dikehendaki dalam pejabat ini untuk memberikan khidmat yang lebih efektif kepada rakyat. Dan adanya pejabat baru ini, ia akan lebih sesuai untuk masyarakat kampung bertemu dengan kerajaan, pegawai-pegawai kerajaan. Di samping itu, kemudahan ini sudah tentu dapat memberi khidmat yang lebih berkesan. Pia mega ko ia pasar baru Kabong ke dekat digagak bak tanah pemesai 27 ikar mega dekat disikap enggau genturung pendiau ke baru serta palan endur berdaja. Berita udah tu. Isu berkaul enggau pengawak laun ngagak Masjid Kampung Punang jadi ketegal pengelekai COVID-19. Nyak lai sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan udah minta kontraktor nembuk ke masjidnya di tiap hari bulan baru ianya disadang tembuk November 2022. Kita telah pun minta mereka supaya dapat menjedakan semula dari segi gerak kerja mereka supaya kita dapat menyiapkan projek ini seperti yang ditetapkan, iaitu pada bulan November 2022, ya, 22. Dan saya juga telah pun meminta supaya mereka menambah lagi untuk kegunaan letak kereta, letak kereta. Dan ini akan menjadi satu mercu tanda jika ianya siap nanti, bukan sahaja di Punang ini, tetapi untuk kita di Lawas ini. Adun Bukit Sarinya dirandau pemberita pengguna ngabas tabah projek Masjid Kampung Punang, Punang Nature Walk enggau projek Ruai Dagang Kampung Punang Lawas kemari. Ia madah Masjid Kampung Punang dekat digagaknya di Masjid Melepung berduduk ari palanya ke dikelingi tasir. Pia mega Dato' Amar Awang Tengah madah belak dekat digagak ianya palan ngelantang ati bak Kampung Punang. Seperti yang kita lihat tadi, the Punang Nature Walk itu. Dan ini akan diintegrate dengan masjid ni, dan ianya adalah merupakan satu tempat untuk riadah, ya, untuk kita jogging, untuk kita jalan-jalan, untuk mereka nak berkemping ke, camping ini. Dan ini ada sesuai ya dengan keadaan ada bukit, ada laut, ada pantai yang indah ya. Udah nya, iya madah projek ngaga Punang Waterfront renggat keterubah mega udah tembu lalu deka masuk renggat kedua ti deka seretai digaga enggau Masjid Kampung Punang. Pengawa bukai mega nyengkaum ngaga ruai dagang beseribai enggau Kampung Punang dikena nyungkak aktiviti ekonomi rakyat baka ngintu ikan tahai. Datuk Amar Awang Tengah udah nya nyuaka geran Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, enggau Projek Mit Menua Pesisir, MRP, Sitak Punang ba Balai Raya Mayuh Guna Kampung Punang. Entara projek RTP ke deka digaga tu iya nya. Udah nya, pengawa nyuaka ke geran MRP ungkup guna ngatur bemacham aktiviti baka ke diayanka tu. Bela disuak maya tu iya nya kereban ungkup Program Agriculture Facilitation Fund, AFF, ngagai Fatimah Pandin ari Kampung Batong, Rohani Tuah Kampung Belangsat, Azmah Armah Kadir Kampung Sungai Kudong enggau Nimah Pini ari Kampung Bukit Naga. Dulu ari nya, Datuk Amar Awang ngelimpangka awak diri ngabas sida Jali Sabli enggau Lizam Jiman sebilik ba Kampung Sulai, Jalan Punang, ke rusak rumah ketegal kena tinggang kayu tumbang apin lama ke udah. Terus nampung isi berita. Raban Petronas Carigali Sendirian Berhad deka bekerejasama enggau ejensi bekaul ngupas Sungai Lutong ti suah nyadi pasang raya ninting kali ujan bangat. Langgur penemu nya dibantaika Menteri Bekuasa ba JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin beduduk ari sebagi ari Sungai Lutong bepalan ba sitak ke dikuasa Petronas. Datuk Lee madah pengawa ngupas sungai nya patut dipejalaika lengkas laban penyadi musim monsun deka datai enda lama agi. Anu Senadi nya mansutka pekara nya nengah sebengkah penerang berita pengudah Aum Sarawak Asset on Siltation Issue of Lutong River ba Penyangkai Minyak Mata Miri, MCOT Miri, kemari. Dulu ari nya, sekeda ejensi bekaul bisi mantaika perambu dikena mutar penusah empu bah ke suah nyadi. Agi ngelansa berita di Miri. Ikon Sayangi Miri ke baru tembu digaga ba laman begunan lama Opis Residen Miri deka nyadi siti agi ikon ke ulih matak penatai mensia mayuh ti rindu ngambi gambar manah ba Miri. Projek ke dikemujurka Gerumpung Pemberita Sarawak Utara NSJA nya udah dipenyadika Menteri Muda Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew. Datuk Sebastian maya dirandau pemberita madah, pemisi ikon baru tu tentu deka matak penatai mensia mayuh sekalika temuai ari luar Miri lalu nya deka mantu nyungkak industri pelancongan. The idea of this is to beautify number one the place, yeah, Miri, as you see the lightings here, and it is also in the middle of the city, yeah, and by looking at this, when people come over, they would like to take a photograph. Something to remember, not only for people who come in as visitors, but also for local people when they move around here, they would like to come and see, I have been here, take a photograph and put into their Facebook or Instagram or whatever to their friends lah all over the world. Adun Piasau nya mega madah opis menteri iya deka ngerintaika 190 iti program sereta diperambu deka diatur ba taun tu enggau taun baru. Ngalih ngagai berita di Serikai. Pengerami Hari Malaysia ke diintu nyerumba Program Merdeka Komuniti Pelilih Serikai diatur Opis Pemadah Pelilih Serikai dirami jelan jelan aja tang tetap richah ba Dewan Mayuhguna Kampung Selalang kena Hari Empat. Program nya dipenyadika Menteri Muda Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datu Lin Talif Salleh. Mayuh program bisi diatur nyerumba program nya baka Lichah Merdeka ari Opis Pemadah, Lichah Pengelikun sereta mandangka chara ngerara api ari Opis Bomba enggau Penyah Penusah Serikai. Program nya mega dirichaka enggau raban konvoi ngena motosikal sepenyampau 15 iku deriba ti ngitau Jalur Gemilang. Datu Lin ke mega Adun Kuala Rajang madah, rakyat mesti nemu reti sejarah tiga hari bulan ke besai reti iya nya 22 Julai, 31 Ogos enggau 16 September. Nya alai, iya meransang rakyat terus ngetanka pengelikun enggau pengelantang menua ungkup raban redak dudi. Di Bintulu, rambai jaku Malaysia Siru enggau Malaysia Bela Menang chukup nyengkalan sereta mandangka penyiru raban terabai menua dalam nagang pengelekai COVID-19. Chairman JPBB Bintulu Jack Aman Luat madah raban terabai menua ukai semina gawa ba unit uniform ke mega bebendar napi pengawa sekumbang menua sigau. Maya bejaku ba Pengerami Hari Malaysia 2021 renggat bagi menua Bintulu kemari, iya meri terima kasih ngagai semua sida ke bendar gawa nagang pandemik nya. Maya bejaku ba Pengerami Hari Malaysia 2021 renggat bagi menua Bintulu kemari, iya meri terima kasih ngagai semua sida ke bebendar gawa nagang pandemik nya. Ngelansa pasal Hari Malaysia, Jack Aman ke mega Residen Bintulu madah pengerami hari besejarah nya nyadi penutup pengerami Bulan Merdeka ba Malaysia. Nya alai ku iya endang udah nyadi tanggung pengawa rakyat Malaysia ngembuan penakluk enggau sayau ke menua sereta terus ngetanka pengelikun, pengelantang enggau pemansang ke diasai ngelama tu. Dikena ngujungka berita, bisi empat buah klinik di Kapit diatu dibuka nyadi palan beperesa COVID-19 CAC. Entara palan tu iya nya Klinik Pengerai Kapit, Klinik Pengerai Song, Klinik Pengerai Sungai Asap enggau Klinik Pengerai Belaga. Nya alai mensia mayuh ti deka beperesa COVID-19 tauka sida ke endang udah diaku kena rampit COVID-19 tang bedau dikangau raban opis pengerai ulih terus ngelawa klinik ke semak tauka betelefon nuju klinik pengerai ngambika dibantu. Berebak enggau nya, pesakit ke diasuh kuarantin kediri ba rumah patut nitihka atur pengawa standard SOP mulauka diri ari orang bukai kelimpah betelefon nuju CAC ke semak nyema bisi sebarang pekara deka ditanya ari CAC. Nyadi tu jam operasyen enggau lumur ke ditelefon ba empat buah klinik pengerai nya. Naka tu dulu berita tukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.